السلام عليكم ورحمة الله، أهلا ومرحبا بكم في حصة اليوم. اليوم إن شاء الله عندنا درس ضمن دروس لا كونجوغيزون وغنتعرفوا فيه على لو فيرب سورتير. لو فيرب سورتير أو فعل يخرج. فعل يخرج، هذا لو فيرب غنشوفوه في ثلاث أزمنة اللي هما او بريزون يعني في الحاضر، او باسي كومبوزي في الماضي، يو فيتور في المستقبل. فاولا لو فيرب سورتير ايت ان فيرب دو تروازيام غروب. كيف كنعرفوا انه لو فيرب في اللغه الفرنسيه كينقسموا ل 3 غروب، لو فيرب دو بروميير غروب، دوزيام غروب، اي تروازيام غروب. وهذا لو فيرب اللي هو لو فيرب سورتير كينتمي للمجموعه الثالثه او تروازيام غروب. وايضا لو فيرب سورتير سو كونجيغ افيك لوكسيليير افوار او اتر، يعني هاد لو فيرب فاش كنصرفوه في لو باسي كومبوزي فكنستعملو معاه لوكسيليير افوار يعني المساعد افوار او لوكسيليير اتر. فنتذكرو مره اخرى لوكسيليير افوار اللي هو جي، تو، الى، نوز افون، فوز افي، ايل زون. وبالنسبه لوكسيليير اتر هو جو سوي، تو اي، il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. الان نمروا لو فيرب سورتير او بريزون. التصريف نتاعو هو كالتالي: je sors, je sors. tu sors, tu sors. il sort, elle sort. nous sortons, nous sortons. Vous sortez, vous sortez. Ils sortent, elles sortent. Je sors, tu sors, il sort, elle sort. Nous sortons, vous sortez, ils sortent, elles sortent. فبالنسبه لو فيرب سورتير بريزونت التصريف نتاعو هو هذا، دونك جو سور، تو سور، ايل سور، نو سورتون، فو سورتي، ايل سورت. بالنسبه جو سور فلا تيرمينيزون هي اس، فهنا غتلاحظوا اننا كتبنا في اخر الكلمه اس ولكن ما نطقناهاش، قلنا جو سور. تو سور لا تيرمينيزون ايضا هي اس وما كنطقوش اس في اخر الكلمه. ايل سور لا تيرمينيزون هي تي، فتي مع اننا كتبناها ولكن ما كنطقوهاش. نو سورتون لا تيرمينيزون تي او ان اس، فو سورتي لا تيرمينيزون تي او زد، ايل سورت لا تيرمينيزون تي او ان تي. الوغ بالنسبه لجو سور كتعني انا اخرج، يعني في الحاضر في لو بريزون انا اخرج. تو سور انت تخرج، انت تخرج او انت تخرجين. il sort هو يخرج. elle sort هي تخرج. nous sortons نحن نخرج. vous sortez انتم تخرجون. ils sortent هم يخرجون. elles sortent هن يخرجن. دونك هذا بالنسبه لو فيرب سورتير او بريزون. الان نمروا لو فيرب سورتير او باسي كومبوزي. التصريف نتاعو هو كالتالي: je suis sorti، je suis sorti. الان غنشوفوا لو فيرب سورتير مصرف مع لوكسيليير اتر، ومن بعد غنشوفوا لو فيرب سورتير مصرف مع لوكسيليير افوار. الوغ قلنا لو فيرب سورتير اللي صرفناه في لو باسي كومبوزي كنستعملوا معاه لوكسيليير اتر او افوار بلوس لو بارتيسيپ باسي اللي هو سورتي. Donc, je suis sorti, l'auxiliaire être plus le participe passé. Tu es sorti, tu es sorti. Il est sorti, elle est sortie. Nous sommes sortis, nous sommes sortis. Vous êtes sortis, vous êtes sortis. Ils sont sortis. Elles sont sorties. Je suis sorti. Tu es sorti. Il est sorti. Elle est sortie. Nous sommes sortis. Vous êtes sortis. Ils sont sortis. Elles sont
sorti. Alors, بالنسبة le verbe sortir au passé composé, كيف قلنا, كنستعملو معاه l'auxiliaire être plus le participe passé, اللي هو sorti. Alors, بالنسبة je suis sorti, la terminaison هي TI. Tu es sorti, la terminaison TI. Il est sorti, la terminaison TI. Donc, ma quatrième, je, ou tu, ou il. Ma quatrième, le participe passé, اللي هو sorti. بالنسبة nous, nous sommes sortis, هنا كنضيفو S. Donc, هنا غتلاحظوا أننا ضفنا S. Vous êtes sortis, أيضا كنضيفو S. Ils sont sortis, كنضيفو S. Donc, هاد S اللي ضفنا مع nous, ou vous, ou il, ما كنطقوهاش. هاد S نتاع البلوريال, يعني نتاع الجمع. Donc, nous, ou vous, ou il, هنا, هنا البلوريال, أو الجمع, فكنضيفو S. بالنسبة je, ou tu, il, هنا عندي singulier, يعني مفرد, ما كنضيفوش S. كتبقى غير I. فنتمنى يكون واضح لكم. Alors, بالنسبة je suis sorti, كتعني أنا خرجت. يعني في الماضي. أنا خرجت. فبالنسبة للماسكولين أو المذكر كتكتب على هذا الشكل je suis sorti, la terminaison فيها TI. وبالنسبة للفيمينال كنضيفو E. فبالنسبة للفيمينال أو المؤنث فكتكتب على هذا الشكل. يعني إلا كان الشخص اللي كيكتب مؤنث فغتكتب je suis sorti avec E, la terminaison. D'accord? Tu es sorti. أنت خرجت. وإلا بغينا نكتبو أنت خرجتي غنضيفو أو نتاع الفيمينا أو نتاع المؤنث. Tu es sorti. أنت خرجتي. Il est sorti. هو خرج. Il est sorti. Elle est sorti. هي خرجت أو كنضيفو أو. Elle est sorti. هي خرجت. Nous sommes sortis. Nous sommes sortis. نحن خرجنا. فهنا بالنسبة إلى كان masculin pluriel غنكتبو بهاد الطريقة إس في لا تيرمينيزون. وإلا كان فيمينان بلوريال يعني جمع مؤنث فغنكتبو سورتي على هاد الشكل. كنكتبو تي إي إس. دونك قبل من إس قبل من هاد إس كنضيفو أو نتاع الفيمينان. دونك نو سوم سورتي إلا كان جمع مؤنث. فوزيت سورتي. أنتم خرجتم. أنتم خرجتم بالنسبة للماسكولين بلوريال. وإلا كان فيمينان بلوريال يعني جمع مؤنث فغنكتبو على هاد الشكل سورتي. غنكتبوها بأو قبل من إس. دونك على هاد الشكل سورتي. لا تيرمينيزون فيها تي إي أو إس. إيلز سون سورتي. هم خرجوا. إيلز سون سورتي. هم خرجوا. و إيلز سون سورتي. هن خرجنا. إيلز سون سورتي. دائما كنضيفو أو قبل من إس. داكوغ نتمنى يكون واضح لكم. فبالنسبة لهاد أو اللي كنضيفو في الفيمينان أو في المؤنث فما كتنطقش, فقط كنضيفوها في الكتابة, فهي لا مارك دو فيمينان أو العلامة نتاع الفيمينان. دونك جو سوي سورتي. Tu es sorti. Il est sorti. Nous sommes sortis. Vous êtes sortis. Ils sont sortis. Donc, هنا كيف قلت مع أننا كنضيفو إس ولكن ما كنطقوهاش. Alors, الآن غنمرو نشوفو لو فيرب سورتيغ أو باسي كومبوزي ولكن هاد المرة مع لوكسيليير أفواغ. Alors, التصريف نتاعو هو كالتالي j'ai sorti. J'ai sorti. Alors, قلنا لوكسيليير أفواغ بلوس لو بارتيسيب باسي اللي هو sorti. Tu as sorti. Tu as sorti. Il a sorti. Il a sorti. Nous avons sorti. Nous avons sorti. Vous avez sorti. Vous avez sorti. Ils ont sorti. Elles ont sorti. Alors, بالنسبة هنا, فكيف قلت هنا صرفنا le verbe sortir مع l'auxiliaire avoir, يعني مع المساعد avoir, اللي هو j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. وبالنسبة بالنسبة le participe passé اللي هو sorti, فما كيتغيرش مع جميع les pronoms personnels. Donc, ما كيتغيرش كيبقى دائما sorti. D'accord? Donc, بالنسبة le verbe sortir, فاش صرفناه مع l'auxiliaire être, فضفنا S, مع nous ou vous ou il, ضفنا S. ولكن فاش كنصرفوه مع l'auxiliaire avoir, ما كنضيفوش اس كيبقى دائما سورتي باي في لا تيرمينيزون. داكوغ. الوغ بالنسبه لجو سورتي كتعني انا اخرجت. دونك لو فيرب سورتيغ فاش صرفناه مع لوكسيليير اتر قلنا انا خرجت يعني انا اللي خرجت. انا خرجت. الان فاش صرفناه مع لوكسيليير افواغ انا اخرجت. داكوغ. دونك جو سوي سورتي هي انا خرجت. و جي سورتي هي انا اخرجت يعني اخرجت شيء ما. داكوغ. الوغ جي سورتي
Anna, Anna akhrajtu. Tu as sorti. Anta akhrajta ou anti akhrajti. Il a sorti. Huwa akhraja. Elle a sorti. Hiya akhrajat. Nous avons sorti. Nahnu akhrajna. Vous avez sorti. Antum akhrajtum. Ils ont sorti, hum, akhrajou. Elles ont sorti, hunna, akhrajna. Donc, nous avons dit que nous avons dit que le verbe sortir, le passé composé, qu'est-ce que nous avons dit avec l'auxiliaire être, parce que nous avons dit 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 que nous avons نتمنى يكون واضح لكم الان نمروا لو فيرب سورتير او فيتور يعني متصرف في الفيتور التصرف نتاعو هو كالتالي je sortirai je sortirai tu sortiras tu sortiras il sortira elle sortira nous sortirons nous sortirons vous sortirez, ils sortiront, elles sortiront. Je sortirai, tu sortiras, il sortira, elle sortira, nous sortirons, vous sortirez, ils sortiront, elles sortiront. Alors, بالنسبة le verbe sortir au futur, يعني اللي صرفناه في المستقبل فكيرجع لهذا الشكل لا تغميزو كتكون هي T I R A I tu sortiras la terminaison هي T I R A S il sortira la terminaison T I R A nous sortirons la terminaison T I R O N S vous sortirez T I R E Z la terminaison هي T I R E Z ils sortiront la terminaison T I R O N T فنتمنى يكون واضح لكم فبالنسبة جو سورتيري كتعني انا سأخرج يعني ماشي حاليا في المستقبل انا سأخرج tu sortiras انت ستخرج tu sortiras il sortira هو سيخرج elle sortira هي ستخرج nous sortirons نحن سنخرج vous sortirez انتم ستخرجون Ils sortiront, hum, سيخرجون, elles sortiront, هن, سيخرجن. Donc, هذا بالنسبة le verbe sortir au futur. فكيف قلت التصرف نتاعو هو je sortirai, tu sortiras, il sortira, nous sortirons, vous sortirez, ils sortiront. نتمنى يكون واضح لكم. الآن نمروا الإكزرسيس أو التمرين باش تعودوا على الاستعمال تاع le verbe sortir. Alors, هنا عندنا دي فراز. فأولا غنقرا لكم هاد لي فراز. À chaque fois que je, donc هنا غنصرفوا le verbe sortir في le présent, je prends mon attestation et ma carte d'identité. La deuxième phrase, nous, هنا le verbe sortir غنصرفوا في le futur, demain. Tu, le verbe sortir غنصرفوا في le passé composé, les poubelles hier. Tu, le verbe sortir غنصرفوا في le passé composé, Aidan, avec ta sœur hier. Elle, le verbe sortir en serfof le présent chaque samedi pour faire les courses. Alors, l'un ou qu'il la vidéo, comme un geste d'exercice, on ne jamais se faire. L'un, c'est l'exercice. Alors, bien sûr, la première phrase, à chaque fois que je, le verbe sortir le présent, mais le pronom personnel je, ou je sors. À chaque fois que je sors, je prends mon attestation et ma carte d'identité. Donc, à chaque fois que je sors, fi kulli marra, à chaque fois il y a fi kulli marra, je sors akhruj. Donc, qulna, je sors katani akhruj. À chaque fois que je sors, fi kulli marra akhruj, je prends un khodo, on a déjà tarfna le verbe prendre. Mon attestation, on a mon attestation, c'est bien l'attestation de sortie ou bien l'attestation de déplacement. Il y a une shahadat al-khuruj ou shahadat al-tanqul. Et ma carte d'identité. Ou bitaqat al-ta'rif al-wataniya ou bitaqat al-huwiya. Donc, à chaque fois que je sors, je prends mon attestation et ma carte d'identité.
La deuxième phrase, nous, le verbe sortir au futur, demain. Alors, le verbe sortir au futur, maintenant, ou sortirons. Nous sortirons demain. Sanakhrujou gadan. Donc, le futur, ou le mustaqbal. Sanakhrujou. D'accord? La troisième phrase, fahnat, met ndir lkom deux phrases li fihom tu ou le passé composé, bach nchoufou le farq. Alors, tu, hna gansarfou le verbe sortir, passé composé, les poubelles hier. Fahna hna les poubelles, yani machi ana li khrejt, les poubelles. Donc hna gansta3mlo l'auxiliaire avoir. Tu as sorti les poubelles hier. Tu as sorti les poubelles hier, yani hel akhrajta, akhrajta. القمامة البارحة أخرجت القمامة البارحة وبالنسبة لكاتخيام فراز أن tu le verbe sortir au passé composé avec ta sœur hier يعني مع أختك يعني أنت الذي خرجت donc هنا غنستعمل لوكسيليير être tu es sorti avec ta sœur hier يعني هنا أنت الذي خرجت d'accord donc tu es sorti avec ta sœur hier هل خرجت مع أختك البارحة أو أمس Hier, il y a le bariha ou ams. D'accord? La dernière phrase, elle, le verbe sortir au présent, chaque samedi pour faire les courses. Chaque samedi pour faire les courses. Alors, elle, le verbe sortir, le présent, mais le pronom personnel, elle, ou elle sort. Elle sort. Donc, elle sort chaque samedi pour faire les courses. Hiya, takhrujou, kulla, yom sebt, ou kulla sebt, pour faire les courses. نا pour faire les courses يعني للتبضع او للقيام بالتسوق فوصلنا لنهايه الحصه نتمنى درس اليوم يكون واضح لكم وتكونوا تعلمتوا تصرفوا لو فيرب سورتير في لو بريزون لو باسي كومبوزي مع لوكسيليير افوار لوكسيليير اتر او الفيتور نتمنى كلشي يكون واضح لكم ونتمنى ايضا ليكزيرسيس يكون عندكم صحيح فما تنساوش الا عجبكم الدرس فشاركوه مع اصدقائكم واحبابكم عبر مواقع التواصل الاجتماعي لكي تعم الفائده ونتلاقاو في الحصه المقبله ان شاء الله